Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa konstrusaun no instalasaun planta solár fotovoltaiku iha munisípiu Manatuto. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha munisípiu Manatuto, kinta ne'e, hato'o parabéns ba esforsu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós membru governu sira ne'ebé halo esforsu maka'as bele realiza lansamentu konstrusaun instalasaun planta solár fotovoltaiku iha munisípiu Manatuto. Horta dehan eletrisidade ne'e infraestrutura ne'ebé importante tebes ba setór dezenvolvimentu. Tanba ne'e husu hatudu ba sosiedade, povu, progresu servisu ne'ebé governu hala'o iha tinan hirak ne'e nia laran, haree ho matan no kondisaun ne'ebé di'ak. Liuliu Primeiru-Ministru ko'alia tiha ona kona-ba importánsia da eletrisidade. Ba infraestrutura ida ke importante tebes ba setór dezenvolvimentu. Tanba mak ne'e de'it, i hatudu ne'e ba ita-nia sosiedade, ita-nia povu, progresu, servisu ne'ebé governu halo tinan sira-ne'e laran. Ita bele haree ho ita-nia matan kondisaun ne'ebé di'ak iha tinan sira-ne'e laran. Buat balun iha kontinuidade ne'ebé uluk halo tiha ona, hahú kontinua husi atuál governu, Estadu nune'e duni, governu nune'e duni, buat ne'ebé ita bele kontinua, ou tenke kontinua, ita halo kontinua, simu husi sedu. Iha, tanba iha demokrasia nune'e duni, bele iha mudansa, ne'e? I maibé buat ne'ebé estratéjiku nasionál, ke ita hotu aprova, simu, hahú iha implementasaun 2011 to'o 2030. Nune'e mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, ho laran haksolok mai serimónia lansamentu primeira pedra husi projetu fotovoltaiku solár Laleia. Ne'e projetu importante ida ba sistema eletróniku nasionál no ba dezenvolvimentu longu prazu nasaun nian. Xefe governu dehan eletrisidade halo populasaun nia moris sai di'ak liu loron ba loron. Nune'e mós Prezidente Komisaun Ezekutivu EDTL EP, Paulo da Silva, lori EDTL EP nia naran, konsórsiu no kompañia implementadór hato'o benvindu ba partisipante hotu ne'ebé partisipa eventu ne'e. Iha biban ne'e hato'o mós parabéns ba EDTL ne'ebé iha loron kuarta, loron 22 fulan Jullu tinan ne'e, selebra aniversáriu ba dala neen eziste hanesan empreza públika. Ita-nia objetivu halo lansamentu ba primeira pedra ba konstrusaun no instalasaun solar PV ho bateria solar PV 72 megawatt no bateria 36 megawatt hour, ho ninia sistema SCADA, i no mós sentru armazenamentu, i inklui koneksaun ba ita-nia rede transmisaun 150 kV. Ida-ne'e importante tebes, tanba apoiu tomak husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, Sua Exelénsia Ministru das Obras Públicas. Iha fatin hanesan, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hato'o agradese ba parte hotu ne'ebé hamutuk halo lansamentu ba projetu ne'e. Ministru hateten iha ne'e faze dahuluk, kona-ba anin nian governu halo estudu iha Larigutu ho Oe-Liu nian. Anin kapás tebes, forte, entaun bele prodús tan mais ou menus 52 megawatts husi Larigutu ninian. No mós Oe-Liu nian, sira dehan anin kapás, estavel tebes, di'ak, i ne'e mós bele prodús tan 50 e tal megawatts. Maibé ha'u hanoin ita dokumentus ne'ebé ke kuaze kompletu ona, ita sei bele lansa iha tempu antes fim do ano, ita bele hahú ba prosesu de aprovizionamentu kona-ba anin ninian. Emerenciana Pinto, STL News.